Atu i video ka van langhter dingmi hi Lungrang khua tlaknak kong Sayaci Duh Cung nih a van kan chimhmi a si. Le Lungrang khua tlaknak kong ah hin pakhat le pakhat bia i elnak te pawl hna kha van um pah len. Le aho set nih dah an tlak i zeitik kum ah dah an tlak timi pawl kha fiang in theihhngalh kha a har ngai. A ruang cu an rak tlaknak kha a hlat ngaingai cang caah khan. Le tutan i Pu Duh Cung nih a chimmi hi kan van upload phot lai i kan ngai phot hna lai. I cu hnu ah khatlei kam nih kanmah nih tlakmi a si. Asilole tuanbia hiti ning in a si tiah an van chim ṭhanmi a um ah khan cun hika ka channel ah kan van upload ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Le zei si hmanh ah tutan i Siaci Duh Cung nih a chimmi hi kan van ngai phot hna lai. A video hi a van sau pah ngai. Asinain hi Lungrang khua tuanbia hi ngaih awk a tlak taktakmi, theih awk a tlak taktakmi a si caah hin si a hramthawk in dongh tiang ngai dingin ka van in sawm hna. Vawlei hmun zakip um lungrang hrinsor vialte hna nan kut kan tlaih hna. Lungrang khua tuanbia cuk he pehtlaih in a fiang lomi tete nan um caah khin fianternak ka vun neihnak a si lai. Keimah ka min cu Pu Duh Cung ka si. Kawlram kan um lio ahcun sazaci ka ṭuan i cawng saza sazaci ka ṭuan tawnmi a si. A hmasa bik ah hin Lungrang khua tuanbia cauk hi kan ṭial tikah hin minung pakhat menmen ruahnak a si lo i a phuai a si in ṭialmi le tette ṭhauṭha tampi lakin ṭialmi a si timi kha nan kan theihthiam piak nak lai vun langhter hmasa ka vun duh. 2013 ah USA um lungrang hrinsor vialte meeting kan ngei i cu meeting chungah biachahnak pakhat kan tuahmi cu lungrang khua tuanbia hi ṭial siseh ti hi si. Cucaah cun committee kan phuah, caṭialtu kan thim hna i caṭialtu ah hin keimah an ka thim caah hin 2013 thawk cun Lungrang khua tuanbia hi ṭial hram kan thawk. Kan ṭial lengmang i Lungrang khua tlaknak timi ṭial lai ah hin ca ṭialmi um timi khi kan theih. Cu hna ca vialte cu kan lak hna i kan rel dih hna, hal awk a herhmi vialte kan hal hna. Mah hnu cun Lungrang khua tlaknak timi kong hi kan ṭialmi a si. Ca kan zoh tawnmi hna cu kan zohmi kan rel dihmi hna cu Pu Ngun To a ṭialmi, Pu Samin nih Lungrang Baptist Diamond Jubilee coka ah hin article in a ṭialmi, Sihni Pu Chan Pum nih Senthang peng tuanbia a ṭialmi, Lungrang Baptist Diamond Jubilee cauk chung i Pu Khua Rung nih a ṭialmi hna hi kan zohmi hna an si. Khuatlaknak kong hi hika zawn ah hin an ṭialmi hi aa khat lomi hi a um pah. Cucaah cun kan pupa hna nih tah zeitindah an chimh timi kha kan hngalh awk a herh. Kan pupa hna nih cun Lungrang khua tlaknak kongah an chimmi cu Hnaring ram lungsianpi in a rami Khuplal nih an tlakmi si tiah an kan chimh ciomi a si. Khakha Lungrangpi nih nihin ni tiang kan theihmi kan chimmi zong a si. Cuti si ahcun ca kan zohmi vialte zong cu zeitindah an ṭial timi kha pakhat hnu pakhat kan zoh hna lai, zohnak kan neih hna lai. Pu Ngun To a ṭialmi kha kan zoh hmasa lai. Pu Ngun To nih a ṭialmi ah hin zeitindah a ṭial ti si ahcun Lungrang khua cu Zotung ram chungin Khuplal le Innhmai nih an tlakmi si tiah a ṭial. Cun khuatlatu hna cu Aika, Hringthang, Siatlai, khuahrang in an ra tiah a ṭial. Anmah lawng an um ngam lo caah phaizawng in Mangsui hrinthlak bawi ah khuabawi ah an lak hna tiah a ṭial. Tumhai cu Mirang nih khuabawi rian in an phuah tiah a ṭial. Lian Hnang fapa Za Kip cu 1910 kum ah khuabawi an pek tiah a ṭial. Kha vialte kha Pu Ngun To nih a ṭialmi Lungrang khua kong kan hmuh khawhmi a si. A si ahcun a ṭialmi lakah hin a hmasa bik a simi Lungrang cu Zotung ram chungin Khuplal chung le Innhmai chung nih an tlak tiah a ṭialmi kha kan zoh hmasa lai. Kan pupa hna nih an chimmi cu Khuplal tiah min pakhat lawng khi bunh in an rak chimh lengmangmi a si. Min pakhat lawnglawng an chimh i atu ahcun min pahnih in a chimh. Khuplal a ti, innhmai a ti. Cucaah cun innhmai a si le khuplal a si kha fiangfai tein Pu Ngun To nih hin a langhtermi lungrang kong ah khin kan hmu lo, a ṭialmi kong ah kan hmu lo. Cucaah cun hika zawn ah khin aho a si ti kha kan pupa an chimmi hna he cun aa kaih lo nak khin hika Pu Ngun To a ṭialmi ning in cun fiangfai in a ṭialmi cu um lo. Cun an ratnak khua kha a chim ṭhan. Aika a ti, Hringthang a ti, Siatlai a ti, Khuahrang tiah hmun pali a ṭial hna. Kan pupa hna nih Khuplal pawl an ratnak khua khuatlatu hna Khuplal an ratnak tiah an timi cu Hnaring ram Lungsenpi tiah an ti. Hihi Lungsenpi kan ti tik zongah hin kan chim ning aw cawi khi a dang zong a dang kho men. Anmah lautu holh in in cun Lusepi tiah an timi a si. Lusepi timi cu nanmah zong nih hei tuaktan ko u law Lungsenpi ti maw nan ti ve lai, Leisenpi timi maw nan ti ve lai. Asinain a hlan kan pupa hna nih an rak theihmi kha an rak theih i hitin an chimh tiah an ruahmi cu Lungsenpi kha a si. Cucaah cun Lungsenpi an rak ti i Lungsenpi tiah nihin ni tiang kan timi cu a si. Asinain original taktak cu Lusepi kha a si ko. Pali a langhter. An ratnak khua khuali kha a langhter. Kan pupa hna nih pakhat lawnglawng an rak langhtermi kha anih cu pali an langhter. Aika le Siatlai le Hringthang le Khuahrang tiah a ṭial tikah hin hi hna khua hna hi aa hlat ngaingaimi hna khua lawngte an si. Hi khua tlakka ah hin cun tuu lawngte si i thing ngan pipi lawngte an si lai. Lam zong um lomi si lai. Cu lio ah hin Amanabia atu Aika le Hringthang hi ti usilaw atu chan hmanh ah hin ke in kan kal si ahcun chun nitlak kan kal hmanh ah hin kan phan lonak aa hlat taktakmi khua an si. Cun Siatlai le Khuahrang hei ti ko usih. A hmu hmanh an i hmu lai lo, khawika hmanh an um hmanh khi an i thei lai lo. Tu lawngte thingngan pipi lawngte si tikah hin Pathian nih a ser ka in ahohmanh nih um bal lonak minung fa um bal lonak si tikah khan amah ning tein a keuh ning thing thing nih le a keuh ning tein ummi khi a si. Thingngan pipi tu pipi a si tikah khan an umnak hi hmanh khi an i thei lai lo. Asinain Pu Ngun To nih a ṭial tikah khan hmun khat in an ra rat dawh phun khin a chimh. An ratnak khua cu tiah a ti i Aika, Siatlai, Hringthang, Khuahrang tiah a ṭial tikah khan hmunkhat in an rat lo hmanh ah khin a hmuh zong an i hmu kho lai lo i sihmanhsehlaw an tlaknak khua le lam ah khan hmunkhat in tlak dawh phun khin a ṭial caah khin hi tluk a hlatnak hmun in cun hmunkhat an hmunkhat in an khua an tlak ṭi timi khi cu khua khan ṭi lo hmuh bal lomi in cun a si khawh dawh khi si lo. Cucaah cun hika hin cun kan pupa hna an chimmi he aa kalh ngaingai caah khin si lo a si kho lo tiah khan ruahnak kan ngeimi a si. A si kho lo timi cu kan pupa hna an chimmi ah khan aa kaih lo, aa kalh taktakmi a si. Cucaah cun Lungrang khua tlaknak caah cun pom khawh ding a um lo. Cun Khuabawi laknak kha a ṭialmi a um ṭhan. Khuabawi laknak ah khan anmah lawng an um ngam lo caah hin phaizawng in Mangsui hrinthlak khuabawi caah an lak hna tiah a ṭial. Asinain phaizawng khua tuanbia ṭha tein a hlathlai i Senthang peng tuanbia ṭha tein a hlathlai i a ṭialtu Sihni Pu Chan Pum nih phaizawng kong a ṭialnak ah hin hitin a ṭial. Mang Sui cu Calṭhawng khua ah fapa fapa pakhat Laibawi dah ti lo cu Phaizawng khua simi Lungtimpi khua siseh, Senthang peng ah siseh hrinsor a ngei lo tiah a ṭial. Cucaah cun hrinsor a ngei lomi Mang Sui hrinsor an lak tiah Pu Ngun To nih a ṭialmi cu a um lomi pi kha bawi ah an va lak tiah a ṭialmi si caah khin aa palh cikcekmi si. Kanmah lungrang ca cu aa palh cikcekmi si. Cu bantukin phaizawng kong zong khi a ṭialmi ah khan Pu Ngun To nih a ṭialmi zong khi a um ṭhiamṭhiam. Zeitindah a ṭial si ahcun Thianhlun nih arbawm le sumkhal in a ṭem chih i timit timit ah khan ti a rak fenhter tiah a ṭial. Asinain Sihni Pu Chan Pum nih phaizawng kong a ṭialnak ah hin timit i arbawm le sumkhal ti a fenhtertu cu Mang Sui a si caah hin Pu Ngun To nih Thianhlun nih ti a fenhter tiah a timi cu a palh cikcekmi a si tiah Pu Chan Pum nih phaizawng kong tuanbia ah khan a ṭial. Cu ṭhiamṭhiam in a ti ṭhanmi cu Pu Ngun To nih hin Mang Sui cu lungpang hmun ah khua a sa tiah a ṭial. Sihmanhsehlaw Sihni Pu Chan Pum nih a ṭialmi a ṭialmi Senthang peng tuanbia nih zeitindah a ti ti si ahcun Pu Ngun To nih Mang Sui cu lungpang khua khua a sa tiah a timi cu a si lo. Lungtinpi khua ah hin a si. Cu si caah cun lungpang khua khua a sa tiah Pu Ngun To nih a ṭialmi cu aa palh cikcek tiah a ti fawn. Lung Phaizawng khua kong ah hin Phaizawng nih Pu Mang Sui Pu Ngun To a ṭialmi cu aa palh cikcek tiah an ti, an ti bantukin kanmah Lungrang khua kong a ṭialmi zong ah hin khuabawi laknak ah siseh, bawi ca an rak putmi hna caah siseh, Khuatlatu an ṭialnak ah siseh, an ratnak khua a ṭialnak ah siseh, aa palh cikcekmi lawng te an si. Kanmah Lungrang khua kong ahcun aa palh cikcek timi kha kan hmuh khawhmi a si ve. Cun Pu Ngun To a ṭialmi ṭhiamṭhiam ah hin Tumhai cu Mirang nih khuabawi rian in an phuah tiah a ṭial. Tumhai timi hi lungrang ahcun min pakhat lawnglawng a um atu tiang ah hin. I Tumhai a pa hi mi pumrua ṭha ngai si, paih zong ṭhawng ngaimi si. I 1970 hrawnghrang Pu Van Kio a hnu bik khuang a cawi lio ah hin Bahu Yohsin zaih ding ah khin Kawlram lei in a rami hna nih paihter dingin paih zoh paih zoh ding ah khan Pu atu Tumhai i a pa le tlangval hna cu an i paihter hna tiah khan an ti. Cucu Bahu Zoh sinah khan piah dingah khan an paihtermi hna a si i cucu Bahu Zoh sin an zaihmi cu kanmah Lungrang middle school le lam phunpuai an rat lio ah hin U Ike Kim Ngin te Khai Mun Mang te an rat lio ah hin an rak kan phorh i bawlung kun lungrang bawlung kunpi ah khan an kan piahpiak i kan zoh hna. Lungrangpi nih cu vialte cu kan hmuh dih. I Tumhai cu cu lio ah cun mino te a si rih ko lai. Mino te a si rih. A pa hmanh cu tlangval nupi ṭhitka tlawmpal hrawng a si rih caah hin Tumhai 1900 kum hra ah Mirang nih khuabawi in an phuah tiah a timi cu Tumhai cu a chuak hmanh chuak rih lomi si. Cucaah cun Pu Ngun To nih Tumhai nih Tumhai cu Mirang nih khuabawi rian ah nan phuah timi cu a chuak hmanh a chuak rih lomi pi a ṭialmi si caah khin aa palh cikcekmi a si. Cun Pu Ngun To ṭhiamṭhiam nih a ṭialmi ah hin Lian Hnang fapa Zakip cu 1900 kum hra ah khuabawi an pek tiah a ṭial ṭhan. Asinain kanmah lungrang mi nih kan theihmi cu Lian Thang fapa lawnglawng si. Lian Thang fapa Zakip a si. Lian Hnang a si lo. Cucaah cun Lian Hnang a timi zong kha Pu Ngun To nih a ṭial Lian Hnang a timi zong kha aa palh cikcekmi a si timi kha kan hmuh. Cucaah cun Pu Pu Ngun To nih Lungrang khua kong a ṭialmi cu aa palhmi lawngte a si bantukin Phaizawng kong a ṭial zong ahhin aa palhmi lawngte a si tiah Phaizawng anmah Phaizawng nih an timi a si. Cucaah cun thonghnih kum 13 chung in a hramthawk in ṭialmi Lungrang khua tuanbia ahhin cun Pu Ngun To nih a ṭialmi hi kanmah Lungrang caah cun a dikmi pakhat hmanh a um lo caah hin Lungrang tuanbia he khan aa Lungrang tuanbia ahcun lak ding pakhat hmanh um lo i kanmah Lungrang ah caah cun aa palhmi lawngte a si timi kha vun langhter ṭhan ka vun duhmi a si. Asiahcun pahnihnak ah khan samin a ṭialmi aika samin a ṭialmi kha kan zoh lai. Cucu hlathlainak amah zong nih a ti ka ngei lo. Lungrang ah siseh, aika ah siseh hlathlainak ka ngei lo tiah amah nih a timi si ko. I songpa memen kha si article a ṭialmi si ko. I cuka zawn ah cun zeitindah a ṭial ti si ahcun Samian hna 161nak ah khan a ṭialmi cu Lungrang khua cu Innhmai unau hna nih ramzia khua in an tlakmi si tiah a ṭial. I kanmah pupa hna nih an chimmi phun he aa lo lo. Cun an ratnak khua zong aa lo fawn lo. Cu tikah cun kan pupa hna an chimmi he aa khat lo, aa lo lo caah hin Pu Samin nih a ṭialmi hi phundangpi a si. A dangpi a si caah hin hihi cu kanmah lungrang he tuanbia a si lo i midang tuanbia tu a si lai. Kanmah lungrang kan tuanbia kan pupa hna nih an chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Khuplal nih khua a tlak tiah an chimh. An ratnak khua cu Lungsenpi si tiah an chimh. Hihi Samin nih a ṭialmi hi cu hna lakah pakhat hmanh aa tel lo i a dangpi a si caah hin kanmah Lungrang khua tuanbia a si lo, kanmah Lungrang khua tuanbia a ṭialmi a si lo timi zong kha kan hmuh khawhmi a si. Asinain hika hin amah Samin zong cu kan hal. Amah Samin kutai zong kan hal i ka u Samin hika hin Lungrang khua tuanbia na ṭialmi Lungrang Baptist Diamond Jubilee cungah na ṭialmi kha kan hmuh. I khakha na ṭialmi kha Lungrang khuami na halmi an um maw tiah kan hal. Amah nih a kan lehmi cu an um lo tiah a kan leh. Asiahcun Aika khuami tah hi Lungrang khua kong Lungrang khua tlaknak kong na ṭialmi ahhin na halmi hna an um maw tiah kan hal. An um lo tiah a kan leh. Cun Khoika na lak khoika ta na lak i na ṭialmi dah si tiah kan hal. Amah nih ka pa nih a ka chimhmi, ka pa nih a chimhmi ka ṭialmi si tiah a kan leh. I a si ahcun kanmah atu i USA Lungrang hrinsor nih hin Lungrang khua kong tuanbia hi ṭial hi kan i timh. Atu na ṭialmi he ning he cun aa kalh ṭung lai, aa kalh ngai ṭung tiah kan hal i amah nih a kan lehmi cu, aa khakha cu ca cu kan ṭial i a va dih ko cang. Sihmanhsehlaw tiah kan ti. Sihmanhsehlaw tiah amah nih a kan ti. Nanmah nih lungrang mi kha nan hal hna i zeitindah an i chimh hna? Cucu an i chimhmi hna cu a hmanmi, a dikmi si lai tiah a kan ti. A hmasa lio kan hal lio zongah khan khoika hmanh ah khan lungrang mi siseh, aika mi siseh ka halmi hna an um lo, ka pa a chimhmi ka ṭialmi a si tiah a kan ti cang caah khan aw amah zong nih a hlathlaimi a si lo, cucaah cun kan hlathlai hau ko tiah khan aw si ko tiah khan kan ti i a si. Cu cu hram thawk cun Lungrang khua ṭial hram kan thawknak ah hin lungrang mi tampi telephone in interview kan tuah hna. Mikhun kan halmi hna cu Lungrang khua hi aho khuatlak dah si ti hi si. Lunglawm tein an kan leh i thanuam tein an kan lehmi cu Lungrang khua cu kan pu kan pa in Khuplal khuatlak si tiah an ti. Lungrang khua cu Khuplal khuatlak si tiah an kan leh. Kan halmi hna paohpaoh nih khan a zeidang zeihmanh an chim lo i Khuplal khuatlak a si tiah kan an kan ti dih. Pakhat kan hal hna Khuplal khuatlak, pakhat kan hal hna Khuplal khuatlak. Kan hal lengmang hna Khuplal khuatlak lawngte si. A dang zeihmanh a chimmi an um lo caah hin Lungrang khua cu kan pupa nih an rak chimh tawnmi Lungrang khuatlak timi cu Lungrang khuami zong nih atu tiang hi an rak chimh rihmi si timi kha fiang tein kan theih i Lungrang khuatlak Cu Khuplal khuatlatu cu Khuplal an si timi kha fiang tein kan hngalh khawhmi a si. Hika zawn ah hin Pu Samin nih a ṭialmi cu interview ah Pu Samin nih a ṭialmi kan hal lio ah hin interview kha tuah hna u, nanmah nih hal hna u tiah a kan ti ning te kan hal tikah khin a phi a chuakmi cu a hmanmi si lai tiah a kan timi cu a phi cu Khuplal ti kha a chuakmi a si. Cucaah cun Khuplal cu kanmah Lungrang khua caah cun a khuatlatu an si timi kha hika zongah hin kan langhternak a um. Cun Pu Chan Pum a ṭialmi kha kan zoh ṭhan lai. Pu Chan Pum nih a ṭialmi ah hin Lungrang khua cu Hringthang khua in Innhmaipa Ṭial Hau le Lungsenpi Kailung khua in Khuplalpa Zu Thiang nih kan tlak an ti ko an tlak an ti ko nain Khuplalpa arbawm cu Innhmaipa arbawm nakin a hlun deuh caah Khuplal khuatlak ah an chiah tiah a ṭial. Hihi ruah tikah miphun hi ruah tikah cun anmah Khuplal le innhmai hi ahodah khuatla hmasa si tiah keimah keimah nih khua ka tlak hmasa tiah atu bantukin i ti hna sehlaw cu dawh khi si. Cucaah cun arbawm in an zohpiakmi hna an arbawm in bia an khiahpiak hna kha kan hmuh i hihi arbawm in a khiahpiaktu hna hi bia a khiahpiaktu hna hi anmah innhmai an si lo, anmah khuplal zong an si lo. Arbawm cu kum khat kum kum hnih kum thum te lawng hi a khan khawhmi a si. Ruah lakah kan chiah, a leng ah kan chiahmi a si, ruah nih a sulhmi a si. E saupi a khanmi si lo, kum hnih kum thum lawng khi a khanmi a si. E kum hnih kum thum chung chungah khin um ve cangmi khua tlak ah um ve cangmi hna nih khan ahodah khuat la hmasa timi cu an theih dih hna. Cucaah cun khuami hna nih khan A sung a phiat an pek hna. Biachahnak an tuahpiakmi hna cu an zoh hna i siloin an theihmi ning te khin si. An theihmi ning tein an sungphiatmi hna cu an theihmi an hngalhnak tein an sungphiatmi hna cu nang khuplal hi khuatla na si khuatla khuplal hi khuatla a si tiah an ti hna. Khuplal hi khuatla a si tiah an ti hna i innhmaipa nih a alnak hi um ti lo. Cun nang nang khuplal khuatla na si i zei sakhua dah na ham lai tiah an rak ti i kei cu vuiphei ka ham lai tiah a rak ti hna timi hi lungrang nih phung bangin atu tiang kan chimh ciomi a si. Khakha a voikhatnak khuatla cu hodah si tiah an, an rak ti hna, an rak i ti ruangah a si men lai i Khuami hna nih anmah nih an theih ning tein le a sining tein a sungphiat an rak pek hna nak cu Khuplal hi khuatla a si tiah an rak ti cang hna nak kha kan hmuh. Cucu a voikhatnak Lungrang khuami nih Khuplal cu Lungrang khua cu Khuplal khuatlak si tiah an chimnak a voikhatnak kan hmuh hmasanak a si. Cun Laitlang bawi pakhat a simi Tluang Hmung, Pu Tluang Hmung nih Lungrang khua hi a rak tlawng. I Pu Tluang Hmung a tlawn a rak a rat lio ah hin a rak phan lio ah hin meeting a auh hna i cu meeting ah cun a halmi hna cu Lungrang khua hi aho khuatlak dah si tiah a hal hna. Suikung an timi pa nih hin a dir i cucu Suikung an timi pa cu Khuplal phun a si. Khuplal phun a simi Suikung nih a dir i Lungrang cu kanmah Khuplal nih tlakmi a si tiah a chimh an ti. Cu hnu cun Cuyang pa an timi innhmai pa zong nih a chimh. Cu hnu cun Ṭialnawl pa an timi Thangui chung pa zong nih a chimh. Cu hnu cun Khuangsawi le Hautu thianhlun veve an si. Mah hna zong nih cun an chimh. Khuplal pa nih a chimhmi kha an al lo. Ahohmanh nih an al lo. An hna tla dih. Mah, mah kha si tiah an hna tla dih. Zeihmanh alnak an rak ngei lo. I cucu a khuapi meeting a si caah hin an duh ahcun chimh khawh kha rak si ko nakin ahohmanh nih an rak al lo, an al lo. Cucaah hin Lungrang khua cu Khuplal khuatlak a si tiah Pu Tluang Hmung, Zipeng Tluang Hmung sinah an chimmi hi Lungrangpi nih a voihnihnak Lungrang cu Khuplal khuatlak a si tiah an chimnak kan hmuh khawhmi a si. Cun a pathumnak ah hin Lungrang Baptist Diamond Jubilee chungah hin Pu Khua Rung nih Lungrang khua tlaknak khi a ṭialmi kan hmuh. Cucu anih cu midang bantuk si loin tette a ṭha he a ṭialmi kan hmuh hna. A ṭialmi cu zeitindah a ṭial ti, a ṭial ti si ahcun Lungrang khua cu Lautu peng, Hnaring ram, Lungsenpi in Khuplal nih tlakmi a si tiah a ṭial. Cucu a chimhtu hna cu tiah a ti, a ti i a tanglei ah khan a vun langhter hna. An phun he an min he a langhter hna. Cucu a ṭialnak cu Samena Khonase, Samena Khonase ah khan si lai. Lungrang Baptist Diamond Jubilee cauk i Samena Khonase ah khan a ṭial lai. Atu ka chimmi zawn hi. Lungrang cu Khuplal khualtlak tiah a titu hna cu a chimtu hna cu tiah a ti i an tanglei a tanglei ah a min an min a ṭialmi hna cu Pu Mang Kia Thangawi Chung tiah a ṭial. Pu Phun Lian Laivawng Chung tiah a ṭial. Pu Khua Mang Thian Hlun tiah a ṭial. Pu Hong Cin Langting tiah a ṭial. Pu Tluang Dawn Khup Lal tiah a ṭial. Zipeng Ngun Kung Thian Hlun tiah a ṭial. Sazaci S. Zatum Hlawn Ceu tiah a ṭial. Hihi a ṭialmi hna tette a lakmi hna vialte hi kanmah kan khua ahcun mithmai ngei ngaingaimi Lai le khual kan i ton tikah bia a chimmi hna pawl kan hmaizahmi kan ṭihzahmi lawng te an si. Hihi ṭihzah ngaingaimi hna, upat ngaingaimi hna le Lai le Lai le khual kan i ton tikah biachimh biarel dingah sawmmi hna, chimhtermi hna pawl nih an rak chimmi a si i Lungrangpi nih an chimh ning zong khi matining khi a rak si. Cucaah cun hihi zawn hi kan zoh tikah hin Lungrangpi nih hin a vawi thumnak Lungrang khua cu Khuplal khuatlak si tiah an chimnak kan hmuh khawhmi hi a si. Cun Lungrang tuanbia a simi Thonghnih kum 13 in a hramthawkmi Lungrang khua tuanbia timi ah khan ṭialhram kan thawknak ah khan hlathlainak hi Lungrang tefa vialte umnak Lungrang khua chung lawng in si loin Lungrang in khua dang ah a pem cangmi Lungrang tefa hna zong kan hal hna. Tampi kan hal hna. Phone in, telephone in interview tampi kan tuah hna. Lungrang hun ah kan tuah hna ah hin thonghnih kum 13 ahcun Pu Ming Ling inn lawnglawng ah khin telephone a um i kan chawnh hna, rak kan aupiak ko u law tiah kan ti hna. An phan cang lai tiah kan ruah tik kan ruah i kan auh ṭhan hna tikah khin phone auh a ngah ti lo. Mah ti phun khi voi tampi kan tong, saupi kan rau. I Mah tining khan duhsa tein lungsau tein kan auh hna. Headset tiah telephone in interview kan tuah hna. Kan halmi hna mikhun cu pakhat lawnglawng si. Zeidah si tiah Lungrang khua hi aho khuatlak dah si tiah kan hal hna. An kan chimhmi cu kan pupa in Lungrang khua cu Khuplal khuatlak tiah an timi a si. Lungrang khua cu Khuplal khuatlak a si tiah an kan leh dih. Aho kan hal hna zongah an kan let, anmah innhmai lila zong khi kan halmi hna, innhmai cheukhat zong khi kan halmi hna an ah chungah khan an i tel ko i Khuplal an si, kan pupa in Khuplal an kan timi si tiah an kan leh ve ko. Minung 30 reng lo kha Lungrang khua tuanbia cuk ah khan min langhter in Lungrang khua cu Khuplal khuatlak si tiah a titu kan ṭialmi hna khi a um. Mah zat te lawng minung 30 reng lo te lawng khi kan langhtermi hna cu aho kan hal hna paoh ah khan an zate an kan halmi hna paoh le a pawng i ummi hna paoh hmanh nih na khan nih Lungrang cu Khuplal khuatlak si an kan ti dih i ṭial dih ahcun a za tiang khin phan ding phan ding kha si. Cucaah cun ai 30 hrawng lawng hi ṭial si ko seh tiah mah te lawng khi kan langhternak cu a si. A phun in kan tuak si ahcun phun 20 reng lo miphun in cun phun 20 reng lo nih khan Khuplal khuatlak si tiah an kan lehnak kha khaka zawn ah khan kan hmuh khawhmi a um. Cun innhmai kong hi ṭial tikah hin, innhmai kong hi chimh tikah hin siseh, A ṭialmi hna nih an ṭial tikah siseh, pakhat le pakhat zong an i khat lo i pakhat le pakhat an chimmi zong aa khat bal lo. Tahchunhnak pakhat hnih te ka vun lak lai i tampi um ko la khan tahchunhnak pakhat hnih te ka vun langhter lai. Pu Chan Pum nih a ṭialmi ah khan Lungrang cu Lungrang khua cu te Hlungthang khua in inn hmaipa Ṭial Hau le Kailung Lungsenpi khua in Zu Thiang nih Khuplal Zu Thiang nih a tlakmi a si tiah a ṭial. Khaka zawn ah khan Khuplal pa tiah a ṭial. Khuplal pa Ṭial Hau tiah a ṭial cang. A min cu Khuplal pa a min cu Ṭial Hau si. Uh, sorry, inn hmai pa a min cu Ṭial Hau si. Cu Khuplal pa a min tu khi cu Zu Thiang tiah ṭha tein a langhter cang. Kha bantuk khan samin nih a ṭial tikah khan Lungrang khua cu innhmai unau hna nih Ramzia khua in an tlakmi si tiah a ti. Pu Chan Pum nih khin a ṭial tikah Hringthang khua in a ti. Innhmai an ratnak cu Hringthang khua in tiah a ti. Cun Samin nih a ṭial tikah hin Lungrang khua tlatu hna cu Ramzia khua in tiah a ṭial cang. Sinain hika zawn ah khan Pu Chan Pum a ṭialmi ah khan Lungsenpi Kailung khua in timi khi Lungsenpi cu aa khat ko nak khin Kailung timi tu khi cu aa khat lo. Asinain Khuplal Zu Thiang a timi khi cu kanmah lungrang an kan pupa hna an chimmi ah khan aa khat bakmi si. Cun atu chan ah hin atu lio hrawng ah hin kanmah lungrang pawl mino deuh mino deuh pawl le upa deuh cheukhat nih an chimh lengmang mi cu Aika khua in Cangzaw nih a tlak ti si hoi. Khakha vun langhter ka vun duhmi cu pathum nih an chimhmi pathum te kan i khat lo timi kha vun langhter ka vun duhmi a si. Aa khat lo. Cucaah cun Cangzaw timi khi a hnu bik ah an chimhmi a si. Cu hlan ah cun Cangzaw khi a rak um bal lo. Tial Hau tu kha rak si. Cun innhmai unau hei ti bantuk khin a rak si. I nauhsung i atu an lakmi cu Cangzaw tiah an ti i a thar a si, mi thar a si Cangzaw hi. Tial Hau a nau maw si va si hnga thei hlah. Asinain a dang ahcun kan hmu bal lomi tuanbia si. Khoika hmanh ah kan hmu bal lomi a si. I Cangzaw hi mi thar te a si. Asinain cacu Cangzaw cu Thangawi nih kanmah kan pu a si. Cangzaw Lungrang khua a ratnak in chan kuanak kan si cang tiah an ti. Pu Lam Cong nih a ti tiah an chimh. Kha tikah khan an chimhmi hi anmah nih anmah inn hmai nih cun Cangzaw cu kan pu an ti ko nakin Thangawi nih kanmah kan pu si, nanmah nan pu si lo tiah an ti hna tikah khan Cangzaw an timi zong hi a vaivuan pah. Asinain Thangawi hna an pu hi si dawh a si. Annih cu ṭha tein an chimh khawh. Thangawi, Thangawi chung hna nih cun Cangzaw hrinthlak an sinak kha ṭha tein an generation kha ṭha tein an chimh khawh hna. Atu tiang chan kuanak kan si ti tiangin an chimh khawh. I an minung zong khi an i chimh khawh dih. Cucaah cun annih inn hmaitu nih cun an chimh khawh le cangzaw in an pehtlaih khawh ning kha an langhtermi um lo. Cucaah cun cangzaw tu hi cu Thangawi nih anmah pu ah khan an chiah tikah khan annih cu an generation he khan an langhter ning he khan chan kua kan si cang tiah khan ṭha tein an langhtermi a si. Cucu van langhter ka vun duhmi cu An chimh tikah khin inn hmai nih khan an chimh tikah khua tlaknak kong an chimh tikah khan zeitik can hmanh ah aa khat bal lo. Sihmanhsehlaw Khuplal nih khua tlaknak kong an chimh tikah khan aa khat dih, a zei zong khi aa khat dih. A phun a khat, min zong aa khat. Khuplal a si an ti, zu thiang a si an ti. Aa khat dih khoika hmanh ah khan aho catialtu paoh nih an ṭial ah khan aa khat dihmi si. Aa thleng bal lo timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun cuka cun vun langhter ka vun duhmi cu zeidah si ti si ahcun Lungrang khuami nih meeting ah hin an chimh ah siseh, ca in an ṭial ah siseh, Khuplal a si tiah an timi hi ahohmanh nih an rak al bal lo i khuami ahohmanh nih an rak al bal lo i ca in an chuah i ca in an ṭial zongah khin ahohmanh nih an ṭhauhkhanmi a si. Lungrang khua cu Khuplal khua tlak si timi hi an rak ṭhauhkhan dihmi a si. Sihmanhsehlaw kan khua kong ṭha tiin ṭha ṭhi in hlathlai lo asilole theih setsat lo theih setsai loin a kan ṭialtu hna mikhual a simi khual a simi hna pawl nih hin kan khua kong an ṭial tikah hin a si lo ning piin an kan ṭial i mah ca cun lungrang hi kan buai amah nih an ṭialmi ruangah hin lungrang hi kan buainak a si. Khuami nih an chimh ruang le khuami nih an ṭial ruangah lungrang khua hi kan buai lo. Mi mi khualdang khualdang a simi hna nih hin hlat lo hlathlai loin an kan ṭial ruangah hin a si lo ning piin an ṭial i khua buainak ah hin an kan chuahtermi a si. Cucaah cun Pu Ngun To nih a ṭialmi siseh, Saming nih a ṭialmi siseh, online tete in nan hmuhmi hna pawl, an ṭialmi tete hna pawl zong siseh, an chimmi online in an chimh sawsawhmi te hna pawl zong khi siseh, kan pupa hna an chimmi he khan aa khatmi a si lo caah khan pakhat man khi a dikmi um lo timi kha vun langhter ka vun duhmi a si. Cucaah cun lungrang kan si ko caah hin lungrangpi hmurka in a chuakmi hi i hrawm ko hna usih law lungrangpi hmurka in a chuakmi lungrang cu Khuplal khuatlak a si timi hi a hlan in an rak pom cang bantukin atu zongah hin cohlang ko usih, pom dih ko ko usih. An inn hmai cheukhat zong a pom lomi zong pom ko hna usih. A dang phundang vialte nih an pom ciomi bantukin pom ko hna usih timi kha vun chimh ka vun duhmi a si. Cun chanrelnak kong khi vun langhter ṭhan ka vun duh. Chanrelnak hi ahohmanh nih kan i khat lo, kan theih cio lo, midang zong an theih cio lo, nanmah zong nan theih cio lo. Cucaah cun Lungrang khua tuanbia ṭialnak ah hin Hakha kong, Hakha kong khin nan hmuh lai. Ziah a saing ṭung lo, Hakha kong cu tiah nan ti kho men. Asinain chanrelnak zawnte kha kan duh kan duh caah khan chanrelnak kha hngalh kan duh caah khan langhter kan duh i nanmah zong theihter kan duh hna caah khan kan langhtermi tu kha a si. Cucu ka vun chim lai. Hakha khua kong hi an ṭial tikah khin Zachum le Darbawm chan in an tuak hna. Zachum le Darbawm cu Hukong chenghuan in an rat lio ah hin hruaitu hna an si tiah an ti. I cucu AD kum 400 hrawngah a si an ti. AD kum 400 in Hukong chenghuan in Darbawm le Darbawm le Zachum nih an rak hruai hna i kum 800 a rauh ah hin Zotlang khua an tlak. Cucu AD 1200 ah khin Zotlang khua khi an tlak tikah hin kum 800 a rau cang. Kum 800 a rau cangmi kha a chan in an tuak tikah khan an rel hna tikah khan anih chan, anih chan, nih chan tiah an rel hna tikah khan chan 15 an rau cang. Cuti si ahcun kum 800 a raumi cangmi kha a chan ah chan khat ah kum zeizat dah si tiah kan tuak tikah khin 53 kha chan khat ah a chuak. Khakha chanrelnak ah khan kan i lawh lonak tete pawl kha vun langhter ka vun duh caah a si. Lungrang Baptist Diamond Jubilee cuk ah khan Pu Khua Rung nih a ṭialmi ah khan khua tlaknak kha hmun hnih a langhter i headset tiah online zongah nan post lengmangmi kha mah kha a si. Khakha chanrelnak aa khat lo, chanrel tuakning kha aa khat lo caah khan matikhin pahnih ah khan a chuahnak khi si ko. Sinain chan 12 kan si cang tiah a ṭialmi khi cu aa khat peng. Chan 12 a hmasa lio i page 69, 70 ah a ṭialmi Lungrang khua tlaknak kong a ṭialmi le page 154 i a ṭialmi a kum a ṭialmi kha a kum cu a dang sihmanhsehlaw amah pahnih a ṭialmi kha aa khatnak cu chan 12 timi cu aa khat lai. Khaka zawn ah khan chan 12 kha la u si law chan 12 kha tuak kan duhmi cu si. Hakha kum tuak ning, Hakha chan an tuak ning ah khan chan chan khat ah khan 50 kum thum tiah kan ti cang va si kaw. Khaka ah khan chan 12 kha an rau cang caah khan chan 12 a si cang tiah Pu Khua Rung a ṭialmi ah khan kan hmuh caah khan chan 12 kha kum 50 in vun hmiauh tuah u law kum 600 a chuak lai. Kum 600 a chuak i mah kum 600 kha ca an ṭial kum 2008 chungah khan a hnawh. Cu tikah 1400 kha a chuak. Khakha 1400, 1500 hrawnghrang ah Khuplal nih an tlak tiah a ṭialnak Samuel hna 69 ah nan hmuhmi kha a si. A pahnihnak ah khan amah nih a tuak ciami khi um ko lai. Chan 12 kha kum 30 in a hmiauh. Chan khat ah khan kum 30 in a tuak i chan 12 tiang a si cang caah khan a hmiauh tikah khan 300 le kum 300 le kum 60 ah a chuak. A chuah. Kum 360 kha ca an ṭial kum 2008 chungah khan a hnoh i 1648 a chuak. Khakha 1650 tiah a ṭialmi kha a si. A kum a ṭialmi cu ai dang ko na khan a chan a lakmi kha chan 12 veve a si. Nanmah zong nih va tuak ko cacu cacu nan ti nan hman lo kan ti nan hna bia kha si lo. Chan relnak kha kan i khat lo timi kha chimh ka vun duhmi cu si. Cucaah cun zeitin nan tuak zong le zeitin nan langhter zong ah khan nanmah zong nih nan thei ve lo caah khan si. Atu in cun chan relnak ning zong kha tuak ve u law aa khat ko timi kha chimh kan duhmi hna si. Cun chanlung relnak chanlung kong kha ka vun langhter ṭhan lai. Chanlung timi hi chankhat hnu chankhat bunhmi lung a si i cucaah cun chanlung tiah an ti timi kha kan pupa hna bia in theih khawhmi a si. Lungrang khualaipi i ummi tumpangpi a sang ngaingaimi a ngan ngaingaimi tumpangpi kha makha aho cinmi dah si tiah kan khua i upa vialte kha ka hal dih hna. Upa anu atu nung rihmi hna khi si hna seh, a thi cangmi hna zong si hna seh, ka hal hna. An ka chimmi cu kan theih lo ti si ko. Asinain kan ngakchia lio te ah khin kan pu Pu Song Ung Thianhlun a si. Ka pu hi Thianhlun a si. Pu Song Ung nih khan ka pu nih khan a ka chimmi cu mah tumpangpi hi Hranca phun Darkham nih a cinmi si tiah a ka ti. Tumpangpi a cing a cin a cingtu kha Hranca phun a si i a min ahcun Darkham a si. Cun a tang ah khin lungphunmi um duahmah lai. Mah kong kha mihlun deuh pawl le upa deuh pawl nih cun an theih cio dih. Sihmanhsehlaw voikhat cu Pu Phun Lian nih khan Pu Khuang Sui kha hramhram in ka hal tiah a ti. Ka hal lio ah khan chanlung kong ka hal lio ah khan a ka chimhmi a si. Khaka zawn atu tumpangpi tangah khan bungkung an cinmi um lai i mah bungkung ah cun khua caah khan raithawinak an tuah tawn. Cuka khua raithawinak an tuah tikah khan mipi zaran in va kal si lo, va kal phung si lo. I khuabawi tlangpi le an sawmmi hna upa hna lawnglawng khi va kal i raithawinak khua caah raithawinak khi va tuah a si. Cu lio ah cun zu pu zulap zohpiaktu dingah khan tlangval mifel kha thim a si. Anmah nih khan an va thim hna i an va sawm hna mi kha a si. Cu lio ah cun Pu Phun Lian cu an sawmmi cu a si. I Pu Phun Lian nih cun Pu Khuang Sui cu zu din kha a auh i zu din pah ah khan a halmi ka halmi a si tiah Pu Phun Lian nih a ka chimh. Hihi kan lungphun hna hi zei lungphun dah a si ee tiah ka hal ti. Hihi lungphun hi cu chan lungbunh a si ee tiah a ka ti ti. Zei chan lungbunh dah a si tiah ka ti i Hranca phun nih lungrang vawlei an lamh le cangka in a chan ningin an rak phunmi lungphun a si tiah a ka ti. A ka ti ti a ti. I A hnu bik ah khin chanlung a bunhmi cu tiah a ti. A hnu bik ah chanlung a bunhmi cu Sico, Pu Sico i a nau Zala a si tiah a ka ti ti. Cucu Zala a dih hnu cun Pu Thang Bik, Ngunteng pa kan timi atu Phalangkhung ah khin a um cang. Mang Lian te, Dau Khaw te i an pu hi si. Kanmah nih cun Hoi pu tiah kan ti i mah kha Nausung chanlung a bunhtu ding cu si. Amah a hleh cia si ma kha. A hleh cia ti an rak bunhmi si. I Thang Bik a hleh cia si. Mah Thang Bik a hleh a ciah tikah khan Thang Bik cu tuante ah khan thi e ti tuante a thih caah le a fale hi Khrihfa an lut dih cang caah hin chanlung an bunh ti lo tiah Pu Phun Lian nih chanlung bunhnak kong ah khan a ka chimhmi a si. Kha vialte kha khua upa hna nih hin ṭha tein an rak theih ciami le ṭha tein an rak hngalhmi a hlan cu ca um lo caah hin kaa in an i chimh ciami, kaa in an kan chimh chin lengmangmi nihin ni tiang kan theihmi bia cu a si. Cucu chanlung bunhnak ah kha cu si. Kan pupa hna cio in an kan chimhmi ahcun khuatlaknak zawn ah hin cun Khuplal hi khuatla a si tiah lungrangmi khuaika kan umnak hmanh ah khin kan theih i khuatla an si ruangah hin khuatla hmasa vuiphei aa hamnak zong hi phung bang in kan chimmi a si. An rak i hamtermi a si. Khuami nih an rak pekmi hrimhrim kha a si. Cucaah cun khuatlaknak kong ah hin cun lungrangpi nih an chimmi hi voikhat lawng si lo, voihnih lawng si lo, voithum voili tiang in a khuapi nih Khuplal khuatlak tiah an rak fehternak kha atu ah khan ka vun chimh cang. Kanmah thonghnih kum kum 13 thawk in kan ṭial i coka kan chuahmi USA lungrang hrinsor nih coka kan chuah cangmi ca zongah khan khuapi tein kan hal hna nak kha nan hmuh ko lai. Cucu khuapi hmurka bak si. Lungrangpi hmurka in lungrang cu khuplal khuatlak si tiah an chimnak kha a vawilinak kan hmuhnak si. Cucaah cun Lungrang khua i ummi vialte khuatlaknak kong ah hin buai ti hlah usih ti hi ka duh ngai. Ziah tiah cun khuapi in chimhmi hi cu zulh ko hna usih. A sawhsawh an chimhmi si lo i an pu le an pa cio nih an rak chimhmi hna kha hmun dang, kum dang, chan dang ah kan hal hna tikah khan an chimhmi tu cu an rak i khat dihmi tu kha a si. Ahohmanh nih cutin na chimh lai ti khan chimh ciami um lo. Asinain an pupa cio, kan pupa cio nih an kan chimh ciomi hal caan i an va chimh, an va leh hna tikah khan aa khatmi, a phi aa khatmi tu kha a si. Cucaah cun hihi khup, khuplal nih khua a tlakmi a si timi kan pupa in an rak chimhmi hi cu kan zate nih cohlang ko usih. Khuapi nih a cohlanmi hi cu inn hmai kan unau hna zong nih khin cohlang ko hna usih timi kha vun chimh ka vun duhmi a si. Khuatlaknak kong siseh, lungphunnak lio siseh, a dangdang kan chim khawh tawk cu mah zat cu siseh law tampi ka lawm.